Kardom. Karbi kurpho arat aphan Karbi Honghari Tiripi Amei ahin pen neli pachethang bangphu Mensing Teron Melig ahin pen lamthe isi Karbi kurpho arat aphan pachini. Aron barim kekroi mate Honghari kekroithip abangphu bangphi atum aphan lamthe isi pachini lahelo. Arkoi tarik 7 Aron Barim Chingrum Amei along kachingrum kedoji pu kapathikpon ateng arni larpon thu nangkok. Atheke ilitum kachophapon aluhi sarpo Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma halabangso arni kesikjik alam akam kedokok pen ajok labangso arni larpon thu nangkoklo. Puthot kapathikpon thu lake Arkoi niphai 8 arnisi Aron Barim Chingrum Amei mate Karbi Honghari kekroi arat do-an atum kachingrum amei pathikpon thulo. Lasi halabangso arni Aron Barim kekroi atum an nanglitum methang methang Karbi pindeng sumpot choklim so-arlo sopinso kebi kethe atum sitame chesik chedangpon thu pen halabangso arni armu suri suri armu kachetongdunji aphan nelitum Karbi Honghari Tiripi Amei ahin pen tame puthot choningripon thulo. Lapen sopinso atum anke bongkrok cheponsi halabangso arni lolon epak tuluhi ekok chepon pen bangphutin ta arnam kipu karjapdun sarji aphansi nelitum Karbi Honghari Amei Tiripi ahin pen pachiniponlo. Lasi Karbi Honghari aphan kekroi Tiripi Amei pen chenglok longri lapen angkang aro so-arlo amei Tiripi pen chenglok longri lapen aro angkang do-an atum sitame halabangso arni kedunpetji aphansi nelitum Karbi Honghari Tiripi Amei ahin pen choningripon thule thotlo. Arni ning chibipon iktha Arkoi niphai 8 arnisi puthot bangso amei chingrumponji aphan pathikpon tanglo. Lasi Karbi solangdo, Karbi kurpho arat, Honghari kekroi arat do-an atum tame kachesik kachedang pen kedunpetji aphansi ningthelo lapen ningtheparlo. Halabangso arni aphan kadokave nilip niham chorso chorkom nirep nitur a-Karbi akhei do-an lapen kaprek kaprek alongri kedo a-Karbi akhei do-an atum aphan tame kevangpet lapen kevang ahirjume Hemphu Mukrang Pira Singja lapen Arnam Pharo ahirjume tame nelitum ahin pen hangsi haladak kapaledun pen rengdok rengni itum bangso amei kapachundun longji aphan Arnam angno ahirjume hangsi neli ahin pen kapachini alamthe lapu-an ington-ikkoklo. Hem hem Arnam, Hemphu Arnam, kurvangthu vangmejume, kardom.